Saka iteralinen bes ıyın hürbe hürbe bir günleri gel. Ürün tunak ıhığı ıhabıt bu törüt üges bıhıtınan ürün günge sügürüyü ürdük artoyunga üyehe ürdük hallanga Olohtok ayılarga, orta doyduga, olohtok itçilerge, sügürüyü beliyete bolar. Ol kurduk sahaki hitte tögürük hıl ustata. Kökka üktenerin, alamaymanın gün annıgar. Somoğuluhun, ohuakay, ünkütün, tühülgelen turan, On yurun, onna ıhıqqa hılcan algıs ıların küter. Saqa ıhıqa bir sürün öyde bile bu saqa jona üyehe ürdük ayılarga, itçilerge mahtanan, sühöğte beylere sügürüyen, holcukta beylere konkuyan, Арагаттан тегиннех айы хан аймага көксүттөн көнтөстө күн өркөн улугун олоктоктору эгер икке тактак орто дойдуга олугун иллех эйлех уйгулах буяңнах тунатын көрдөхү болар ол курдук ыгакка алгысчыт сүрүн местени ылар Сахажано алгыстит нүңү, алгыстит алтан чуран аяган атан арчылах алгыстах тыллары этен ан уккан тоён нүңү үрдүк айыларга үт аз бейлех үкер куястыннах үрүм ар тоёнго онна арылмаган каллан Alın ettiğer olukta ayılarga mahtanan sügürüyen yeri tuğumu oğurallar. Bu ıhıqa kerebitçön algısçı tığnağ uratı kuttağ hürdeğ tılların nöngü küs oğ ılallar ona ayılardan, itçilerden kördühüller. Saqa kihite, kökka üktemmite, ol beliyete, ohuakay ünkütüger köstür. Ohuakay ıhıq bastın kergele bolar. Ohuakayga saqa jana tümsenler, somoğuluhunlar, bu ağız ıy tuxarı ağınan turbut, amırın tımnını turabıttarın, мақтанан алғыстақ арчылақ тылынан оғуқайджыт әппіт аптақ тыларын үтіктен үрдік айыларға, итчілерге мақтанан сүгірген үнкілілер. Оттон саға кейіте бұ бес ұйын қаядағыны Терехинтен ордук долгуя күйтер, онан күнді доғыттар, саға сирин народтарын, музыкатын, онна фольклорын түмелігер турар, саға ұғығын туғынан экспозицияны көрі келер кетігерін рабыт. Бұ бігеқа бесіін хүрбе бір, хүрбе кекіндергер, күнді ғылжыт болан келенгет, әге саға ұғығы қайдақ ыһарын историетин онна билиңи кемге ыһык солтатын туһунан ыһыкка каннык тох ихит комос туттуларын алгысчыт ыһыкка тох сүрүн сери тому оңорорун билсек кетин хеп онна бу биги музей бит
Оңран тахар бут ыгық туғынан вид экспонатын көрек күтін хөп. Онна бұл оғақай туғынан әме ұстуыну сәңәрі көрек күтін хөп. Күнді доғыттар беге экспозиция бұтығар әге келен сақа иетін қомоғын туғынан білсек кет. Сақа итәғалінен жүгей айыға сүгірую Суолтатын, аналын, исқоғанын туғынан білсек қет. Онна бүгін әйге күккүт, сүргүт, бұғық, чөл боларын. Онна бұ сылғы әтенге илләқтік, әйләқтік, ұйгу бұян тонатығар олырор құрдық. Бігім оғуқайға ыңырабыт. Күнді бігі инстаграм нүңі істетчілер біт, көретчілер біт. Үрің тұнаң ұғыққа сақа олығын тұғынан білсе, бігі музей бітігер келергетін күйте бітті.